Malawi, Camera. Akuluakulu ine ndingofuna ndifunse nawo kodi chimene chimavuta kuti mpakana tidzipezeka kuti munthu ukutchulidwa kuti unalandira ziphuphu koma kulibe ma organizations ku Malawi o ma watchdogs omupanga push Dan Kuwali kuti apange resign from the army. Chimene Dan Kuwali adakalibe pa udindo umene uja ndi chani? Ndi munthu wakuba. The guy is a thief. The guy is not supposed to be in the military. Ndi munthu kuti waononga mbiri ya military yathu. MDF, the discipline ya MDF, the reputation ya MDF yathu is in tatters. Chifukwa cha umbalangonda kupanga uyo. Mumamuopa? Are you scared of Dan Kuwali? You know, I'm not scared of that guy. I think the muntu wakuba, I think the muntu ujaguti is not supposed to be in the military, apange resign. Dziko lijadu ndiratonsetu. Mutakuti tukwana, kutani, koma chilungamo ndi chilungamo. Muntu ngata kutchulidwa muma court cases ku UK. Muntu amene yakufunika achoke pa udindo wa brigadier general. Sitingakhale ndi brigadier general amene ali caught up ndi criminal offenses. And in there, I have a sneaky suspicion that Dan Kuwali was involved in the murder of Chidima. It's an allegation. It is alleged that he was there. It doesn't make sense. Kuti Chidima was charged of the offense. Dan Kuwali was not. It doesn't make sense. Kuti only Chidima was arrested. Dan Kuwali was there. Same crime. It doesn't make sense unless muntu winayu is part of the group that is trying to destroy this guy. If this guy tells the truth, it will affect the whole, it will implicate Alliance Wagwame. If an anto-ganiza sifa anto-pusa ya. Tikaiona nkhani timapanga deduce from likely scenarios. Kuti Dan Kuwali sana pangidwe charge ndi mulandu wina ulonse chifukwa cha chani. Why? Why is it that Chilimaeka anapangidwa charge? Why is it that Chilimaeka anapangidwa accused? Fumpanga parade muntu mpaka nako mupaso. Chonsejo, the benefactors anthu amene anapanga benefit ndachina Dan Kuwali. Ndachina Dan Kuwali namene amayenda mtauni muja mulionge mujagara anthu andalama. Chonsejo akutenga ndalama kwa amwenye. Ine anthu ajonja sinwa pasa ulemu yae. Iwe muntu sungama pange front dollar yokuti ukupanga collect kwa amwenye. Na zimene zikuchitika ku Malawi ndizomvetsa chisoni. Dziko lathu limene lichali. Tonse tikuona anthu aja akuba. Aliyense okhala chete chifukwa chokuti mumapita kwa munthu amene mumamuderera ndikumuyalutsa munthu uja. Aina Dan Kuwali ndikuti mmaopa. Ndaona tima newspaper ndikukanika ndikulemba nkhani ya Dan Kuwali chifukwa chokuti aliyense ali ndi mantha. No, amangidwe. Dan Kuwali needs to go to jail. Kesi ya UK iru ndi kesi yokuti ku Malawi mafunika aliyense amene akutchulidwa kumene kuja ku Malawi so azimangidwa. Ndi imene zimakhalira. Because there is evidence there. That means that evidence, okay, the evidence is only in the UK, ku Malawi kulibe evidence yoti Dan Kuwali analandira ziphuphu. Judiciary yathu ili kuti. Prosecution ya ku Malawi ili kuti. ACP ili kuti. Mwapanga compromise ma systems ose. Ndicho linga yoti mudziba bwino. Munapanga frustrate messages mwapanga na zimayi uja anapanga design anapita. I don't know whether she resigned or it was it's just unfortunate kuti dziko lichalimango khala losauka chifukwa yoti aliyense ndi kuganiza mubwerera mbuyo.
kulibe munthu wawo nzeru amene angabwere wolimba mtima anena kuti akuluakulu this is bull. Tatiyeni tisinthe dziko. Aliyense basi mukuopa uyu chifukwa kuti everyone is connected, entwined into the corrupt system. Aliyense ngati wagula kagalimoto kanyuwani ngati ali ndi chinyumba ku 43 ndikuti waba pena pake. That cannot be the way you run a country. Tabanga ni zinthu zokuti masystem azigwira ntchito. Why are you allowing Dan Kuwali to parade himself as the paragon of virtue? Yet chuma chake nchose nchakuba. Because the dollar ya salary ya military sungama kale a lavish lifestyle ngati mena makhalira anthu enacho. Unless you are doing credible business. Nimava zokuti adati ndika ka gut company ka chan fine. But you receive bribes. You have to account for your actions. You received a bribe. Dani kwa analandira chipupu. Mangeni. Koma agakhala jisale ndi mathamangira kukamanga jisale chifukwa jisale mandele, right? Because he doesn't fit the desirable image of a person that you like. That's why mapita kwa jisale ukangomanga basi. That's why mupita kwa anthu ena onse amene mamanga oti they are not part of your elite circle. Ndino anthu opusa kwambiri. Ndikubwerera mbuyo mene kuganiza kubwerera mbuyo. Just because one person doesn't match that image, doesn't fit that image ya munthu amene niyo mapanga admire. Ndi akaba munthu uja mamusiya. Koma somebody else commits the same crime, even lesser, mamanga. Nah. Dan Kuwali has to resign from the military. He has to go. Malawi, Camera.